Hanse and welcome back to my another vlogs. So, pini ke hedi, neli nanglitum aphan isi recipe nangvanpi, laso recipe kopilo ma hedi. La anuttin ta cholo he, seta neli kosonsi kaselam ma pu hedi. La neli nanglitum aphan nangche-share pon-ikji pi alo, lasi nanglitum nanglangdun-iknoi. Akimi recipe, nephan hedi, mane nephansi akimi recipe pi alo. Lasi laso recipe abangke, amen ke bang bang atum ke-ir ke poha pusi pu hedi. Seta Arleng alam pen kosonsi puji chinidetlo, sira he, sangpher pensi kabonai ahormu abang. Lasi amen ke poha pusi pu. Lasi la poha si kabonaiji pini adap aphrang breakfast aphan poha si kechoji. Lapen la poha pu ke hedi, nanglitum adap aphrang breakfast hedi, la breakfast ahut cho-i melo, mane breakfast aphan me-ikpiklo poha ke hedi. Lasi lahai ahormu ke restaurant along ba hotel along lasonsi cholong long ma didi. Lasi non abangke neli halahai along damdelo, na dhaba ta damde, hotel ta damde, lapen restaurant ta damde. So neli halahai along kelong ahormu non ladak ne hem alongsi bonai-ikpo, amen ke poha pu. Lapen poha kabonai along kopi pisi kenaiji ma, la neli nangthan nangpaklang pon-ikpo. Halahai along damde pin ta choklo, nanglitum nanglihan nanglimena hem le totlun pen chobonai-ik ta choklo, lasi. Let's go, bonai dam-ik nangte, de. Lapen lahelo poha along kopi pisi kenangji ma aseng anke lalo, ne thengsakso arvo krokni ke-en hedi, lapen la bokbok, lake amu hek-eksi asap sap klep chetchetlo, lapen lake dry fruits, kaju badam pen kismis, anke labangke gajor hedi, lapu rukini lo, asap sap sap apis kuri hedi, pen labangke harsun ke-er, lata asap sap sap pu klep ni lo, lapen labangke sangpher lo, la sangpher hedi, pura nimvok an nangne hedi, lapu asap langjo phrui he, lason nangji, anke chekrak alongsi alang pachiti-et nangji. Jongsi hedi lang along ke nimbiver lo pulote la sira abang hedi chinir lampo, kangdetpo. Lasi nim-o nangne. Lasi non ne la gute sangpher ta hedi lang pen ju-etpo pulo. Bisi lang along nim nangne, lang along bisi nimlo pulote hedi ingduk vokpo, lasi la asapso langdung phruilo, anke la chekrak along chiphakpo gute ta. Alang pachiti phlot nai, alang bikok nangne, bikok lo pulote an ason mandetpo, sira abang hedi kangdetpo mati di. Si lapu lang pachiti phlot adim si binangpo. Lapen ako ne ladak pidun thuji nimu, la sop, ingti, tharmit, lapen sini, lapen la jangthu. Anke lake sira kejo tanglo labangke, sangpher hedi, lang kenim tanglo. Lapen lahailo, ladak pidunji ke. Lapen non ne dak kerehi solo mati di, jangthu pilo, jangthu ta solo. Lasi ladak non kipi aseng anta pidun-etpo. Kechengsi ne ladak kerot tang harsun hedi, kelep tang harsun la pidunlo. Lapen ako ladak pidun thulo, thengsakso arvo. Lapen nang an arnusi ako ladak pidun thulo sop. Lapen la gute ta arnu pamepo, mix pamepo. Lapen ladak hedi non masi ne dry fruits ta pidundetpo pulo, kaju badam pen kismis, lapen pidundetpo ladak. Ene ke karnu tang he, bonseta ladak ako ne arnu dun thuphitpo pulo. Lapen ladak ako ne kipidun thuji la bokbok kelep tang hedi, amuar ene bokbok ke la theni le ladak pidun. Asap sap sap lep ni lo hedi kipidun. Lapen ako ladak pidun thuphitpo ne gajor, lata rotni si kipi hedi, koini ajalo, lata ladak pidun phitpo pulo. Lapen la aduk mosola anta dak pidun-etpo, ingti, tharmit, sop, sini, lahai ta dak mix dun lapo, la gute ta mix pamepo. Lapen la mix pamelo pulote hedi alomso ko la kupcheng nangpo. La gajor, bokbok, piyaj lahai kapamen aphan hedi la kupchekpo. Lapen thakon uthai pen ne langthulo ladak, anke mix pame pen anke non ne dak pidun thulo sira, sangpher hedi, sangpher ke lake lang ejo tang sangpher nangji, la pidunlo, anke lata mix pamepo. Jola-iknoi. Jo lapen la itha, la a-color hedi, tharmit a-color, gajor a-color, bokbok a-color hedi, ladak sob chimix lapu mati di, jangthu pen. Anke a-color lang o. A-color lang mepiklo, lapen asira ta klosoi, klosoi lo. Jongsi asira abang hedi abisi langlong nimdet pulote hedi an ason chinir langpo, lasi langlong nim-o nangne. Pu asap ekbar bak hedi jophrui non, anparke kachiti phlot adim alongsi hedi bi nangpo, alang pachiti phak nangpo. Lapen non ne ladak hedi, lapen an por chidinglo mati di karnu, lapen ladak nimu hedi, nimu alang asap so sordunpo pulo. Nimu ros ta do nangne kipidun hedi, dothu-ong te thorthu dai mati di, lasi asap so samus hini ba ason hedi, samus so hini ason ne ladak pidunlo. Lapen ladak amu pidun nangne, amu pidunlo pulote ne mo ke kor hothi ason dei mati di, la amu keklo do duita la ta ne enjokpo. Lapen la nimu alang pi-et pen ke hedi, la amu hini klo do do ladak ne la enjokpo. Anparke labang mix pamepo hedi, anke alomso ko kupchekpo. Lapen la malomso phit pen ne langthupo, jo color lang-iktha, ekdom langmepik an lo di. Et jeje lo, ke ladak ne pidun thuji, lake flavor aphan lo, lake dhania, dhania arvo rotni si pidunlo. Lapen lata ko mix pamepo. Anke ahan abang ke kemen tang hedi kecheng pen. So la dhania arvo pidunde lang amatsi ne non kipidunlo. Jo lang-iknoi. Chinir het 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 lo, klosoi klosoi lo. Jo lapen lahelo final look ke neli kabonai poha pu hedi lahelo. Laso ahormu ke nanglitum dhaba along, hotel along ba restaurant along lason alongsi chodam longlo mati di. So non abang ke neli halahai along damdelo, neli menasi hem alongsi chobonai-iklo. So nanglitum ta chobonai-iktha lason, halahai along dam chokplotpo, hem alongsi chobonai longpo. Nanglitum ingni lun pen cholong-ikpo. So lasi nanglitum nangche-share pon-ikji pi alo, lasi neli nangche-share pon-iklo la poha kabonai. Lapen choklo ma chokche ma nanglitum please pen neliphan comment along nangthan-ikvek tha dei. Hello everyone. Non abang ke jo ne pamo hedi poha lahai bonai-et breakfast cho-et pen mandi neli video shoot kori-redet. So non abangsi ako ne phone abang enthule hedi. Lasi non abang ke apor ta 12 o'clock pu jo, serso handa kachingthumdun nangpo pulo. So hala poha abang ke hedi, neli nangthan nangche-share pon-ik pi alo sangpher, mane sangpher pensi kitun hedi. La kosonsonsi kitun ma neli nangthan nangche-share pon-iklo mati di. Lasi nanglitum ta lason chobonai-iktha. Chomesen hedi apot abang he. An karnu abang le belek lo a-taste. La sangpher karnu, sangpher kidim pen karnu a-taste abang le belek. Chobai te nanglitum chobonai-iktha. Chomesen, neliphan ne chomesen hedi. Neli ta first time lo kecho. Ene ke lahai ke hotel, restaurant lahai alongsi chodam longlong mati di. So non abang ke neli hemsi chobonai-iklo. Mane ne abang bonai-iktha lason pi alo hedi. Amatsi bonai-iklo, chomesenlo. Lasi bonai tangtang ke neli nangthan nangche-share pon-ik chomlak pi alo hedi, lasi neli nangthan nangche-share pon-iklo. So neli non anke serso aphan ta school ingthumdun lang. So ante mane ako chetok theklo nang dei ante. Arni sopik non scooty pensi damji hedi, ekdom pomatpo. Charku pon her nangpo, nohote sunburn det po jo. So non pe charku pon cheklo. Nodeng ta do hedi, sita scooty along nodeng, chiku pon pulote ingnek meme alam lo mati di. Non abang ke kebarpo pulo. So school chuti et pen tha hemang le et pen lake juice jun phi jo. So serso ke hedi school pen nangle-et si, alang tiffin box ta tiffin kachicho jo, school hem kachicho che si hedi, non si Maggi alang chobom. Abom pen banghini si chothu rapetlo, hala ta inghong kok choche anvet hedi. Mami kolo tiffin ke? Kolo Maggi, Maggi? Kolo Maggi ke? Okay, Maggi cholo anke phinu abang ke pum thom cho-etlo, phinu abang ke langkur abang ke finish etlo kecho. Ene si kelo dundun tiffin box hedi, alang school hem chicho chesi, daksi chicho rong ati.